Dedicatoria. A ti, mi Señor y Creador, que viste cada lágrima no llorada, que guardaste cada suspiro no pronunciado, que estuviste en el eco de mis silencios y en la fragancia de mis batallas vencidas. Este humilde libro es para ti, como un susurro entregado al viento de tu espíritu, como un ramo de flores nacidas de memorias que tú regaste con tu gracia. Gracias por enseñarme que amar en pureza no es una pérdida, sino una semilla que florece en la eternidad. Que cada palabra escrita sea incienso agradable en tu altar. Señor, tú has sido nuestro refugio de generación en generación. Salmo 90 versículo 1. Autor, esclavo de Cristo. Prólogo. Existen amores que no buscan posesión, ni aplausos, ni coronas humanas. Amores que nacen en la ternura de la juventud, florecen en el silencio y se marchitan no por falta de verdad, sino porque el tiempo, la distancia y la voluntad de Dios dibujaron un camino distinto. Este libro no es una carta al pasado. No es una nostalgia disfrazada de versos. No es un reclamo a la vida ni un canto a la tristeza. Es el testimonio callado de lo que fue sembrado en el alma cuando aún la inocencia respiraba en mis sueños y el anhelo de formar una familia pura era la estrella que guiaba mis pasos. Hubo una joven a quien amé. Un amor donde el respeto fue mi bandera, donde el deseo fue domado por la dignidad, donde el honor venció a la debilidad de la carne. Un amor que jamás cruzó los límites que Dios establece, aunque la batalla en mi interior fuera real y constante. En aquellos días, mi alma entregó flores invisibles, sueños sembrados en miradas, oraciones elevadas en susurros. Hoy, años después, no escribo para reclamar lo que no fue, sino para honrar lo que fue sembrado. No escribo para llorar por lo perdido, sino para agradecer por lo aprendido. Dios, en su sabiduría, no permitió que aquella historia se sellara con alianzas humanas, pero sí permitió que quedara grabada en mi espíritu como un altar secreto, como un canto a la pureza. Como una promesa de que todo lo sembrado en honor florecerá en la eternidad. Este libro es para ti, Señor, que me guardaste en mis batallas internas, que fuiste testigo de cada victoria callada, que recogiste cada lágrima que el orgullo no dejó caer. A ti, que has sido mi refugio de generación en generación, dedico esta humilde obra. A ti, que viste cuando amé sin exigir, cuando respeté sin poseer, cuando solté sin odiar, cuando bendije sin ser bendecido. Si al recorrer estas páginas tu alma recuerda alguna herida parecida, algún amor que tuvo que soltar en silencio, que sepas que no fuiste débil, fuiste grande a los ojos de Dios. Y si nunca has amado de esta manera, que encuentres aquí un testimonio de que aún en un mundo roto, la pureza puede florecer y la dignidad puede vencer. Que cada palabra que aquí susurre sea un eco de gratitud, una ofrenda viva y un altar de honra al Dios que guarda las semillas sembradas en lágrimas y las convierte en ríos de vida eterna. Todo a ti, mi primer amor. Toda la gloria, toda la honra, hoy y por siempre. Amén. Señor, tú has sido nuestro refugio de generación en generación. Salmo 90 versículo 1. Capítulo 1, cuando la pureza tocó mi alma. Hay momentos que no hacen ruido, pero transforman para siempre. No llegan con fuegos artificiales ni palabras grandilocuentes, sino con una delicadeza que solo los corazones despiertos pueden percibir. Así fue ella. Así fue ese instante. No fue un ardid del destino ni una búsqueda ansiosa de afecto. Fue la aparición súbita de una mirada que, sin decir palabra alguna, sembró un vergel secreto en lo profundo de mi ser. Yo era apenas un joven, colmado de sueños aún sin nombre y anhelos sin forma, librando batallas que ni siquiera sabía cómo nombrar. Ella llegó como el susurro del viento al final de la tarde, sin estridencias, sin anuncios, sin advertencias. Solo estuvo ahí, como una nota suave entre mis silencios. No fue su hermosura externa lo que estremeció mis fibras más íntimas, aunque sí, era encantadora. Fue algo más hondo, más delicado, su modo de transitar la vida, su respeto por sí misma, su inocencia que no buscaba sobresalir y, sin embargo, acaparaba toda la atención. Ante su presencia, mi corazón no ardía en pasiones desbocadas, sino que se inclinaba reverente, como un peregrino ante un altar sagrado. Cuando tus ojos cruzaron mis caminos, brotaron en mi alma jardines ocultos, flores que no pedían ser recogidas, sino contempladas en el silencio de la pureza. Custodié tu inocencia como quien resguarda un altar sagrado, protegiendo tu honra aún de mis propios anhelos, amándote no para poseerte, sino para honrar lo que en ti brillaba, una ternura que no sabía de promesas, pero que fue semilla eterna en mi corazón.
Mis días comenzaron a llenarse de susurros que solo mi espíritu escuchaba, de anhelos que no exigían nada, de esperanzas que no pedían respuesta. No confesé mis sentimientos de inmediato, porque el respeto se erigió por encima del impulso. Opté por edificar en silencio un altar íntimo donde pudiera ofrendar cada mirada, cada palabra, cada sonrisa compartida, como incienso que ascendiera al trono de aquel que es amor. Cuando en mis días caminabas como brisa, brotaba en mi alma un manantial de ternura, donde la inocencia florecía como rosa en madrugada. Custodié en silencio tu fragilidad sagrada, como quien guarda en su pecho una joya de eternidad, sin exigir, sin poseer, solo bendiciendo tu paso, como quien contempla una estrella sin querer atraparla. La inocencia tocó mi alma en ese tiempo, no como una imposición, sino como un regalo. Y aunque el mundo giraba con prisa a mi alrededor, aunque otros hablaban de amores fugaces, mi corazón reconocía que estaba siendo marcado por algo distinto, un amor que no exigía, un amor que sabía esperar y que, si era preciso, sabría soltar sin desmoronarse. Cada sonrisa tuya era un cántico escondido, cada suspiro era un eco de pureza, y aunque mis manos anhelaban tus latidos, fue mi espíritu quien eligió proteger tu honra. Creí que el tiempo podía conservar lo inefable, pero aprendí que hay amores que Dios nos permite tocar solo para mostrarnos el milagro de amar sin cadenas, de soltar sin quebrantar, de bendecir aún en la despedida. Este capítulo no trata de conquistas ni de promesas terrenales. Habla de cómo un alma joven, imperfecta pero sincera, fue alcanzada por la experiencia más rara y hermosa de todas, el descubrimiento de que la inocencia es más poderosa que cualquier deseo, más eterna que cualquier adiós, más gloriosa que cualquier relato tejido por los hombres. Cuando cierro los ojos y miro hacia atrás, no veo derrota. Veo un altar donde sembré en lágrimas lo que hoy florece en gratitud, y en cada latido del alma una voz aún susurra, honra, respeta, suelta, bendice. Porque cuando la pureza rozó mi espíritu, supe, aunque no lo entendiera cabalmente, que era Dios mismo quien me estaba visitando en esa estación de mi juventud. Y que ese toque sería una luz que jamás se apagaría en el tiempo. Los que sembraron con lágrimas, con regocijo segarán. Salmo 126 versículo 5. Capítulo 2, cuando el amor no fue amor. Hay caminos que no redimen. Caminos que solo prolongan la agonía de un alma que aún no ha sido tocada por la luz verdadera. Yo caminé por uno de esos senderos. No hablo desde la teoría, sino desde el quebranto. Desde las profundidades de una historia que comenzó con pureza y terminó asfixiada en confusión. Después de haber conocido un amor limpio, sincero y profundo, me encontré caminando entre sombras internas, buscando en otras miradas lo que solo una había despertado. Intenté llenar el vacío con presencias ajenas. Pero lo hacía con el alma herida, con la mente nublada y sin el gobierno del Espíritu Santo. Buscaba ternura sin dirección y terminé eligiendo desde la carencia más peligrosa, la emocional. No estaba enamorado de la mujer que llegó después. No sentía admiración ni fuego genuino. Solo era una necesidad absurda de no estar solo. Una venda emocional, puesta para no enfrentar el duelo de lo perdido. Todo comenzó torcido. Fue una apuesta. Una broma entre hombres vacíos que bebían y se retaban. El premio, 12 botellas de cerveza. En esa ruina se sembró lo que más tarde sería mi tormento. No fue una conquista del alma, fue un acto de ego, de despecho, de soledad disfrazada. Sin saberlo, abrí la puerta a una relación que marcaría mi vida con más dolor del que alguna vez imaginé. No era mi destino. No era su tiempo. Pero me adentré como quien cae en un barranco sin querer detenerse. Parecía compañía, pero era prisión disfrazada. Lo que pensé que sería alivio, terminó siendo tormento. Esa historia trajo gritos, desprecio, traición. Me fue desfigurando por dentro. Confundí afecto con rescate. Compañía con redención. No era amor. Era necesidad. Era hambre emocional intentando saciarse con pan envenenado. Y entonces comprendí, todo lo que se elige desde el hambre espiritual termina en ruina. Porque cuando no se elige desde la plenitud en Cristo, lo que se construye no tiene fundamento. Como dice la Escritura. Engañoso es el corazón más que todas las cosas, y perverso, ¿quién lo conocerá? Jeremías capítulo 17 versículo 9. Mi corazón me engañó. Me hizo creer que alguien podía salvarme, cuando solo Dios podía hacerlo. Pero su misericordia no me dejó caer para siempre.
Me permitió tocar fondo, no para destruirme, sino para que me viera en el espejo del quebranto y entendiera que su diseño es perfecto y todo fuera de su voluntad se derrumba. Porque el Señor al que ama, disciplina y azota a todo el que recibe por hijo. Hebreos capítulo 12 versículo 6. Fue allí, en ese desierto emocional, donde levanté mis ojos al cielo. Donde vi al Maestro. Al que no me conquistó con promesas vacías, sino con su cruz, con su sangre, con su abrazo eterno. Él me amó sin condiciones, sin manipulación, sin engaños. Mas Dios muestra su amor para con nosotros, en que, siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. Romanos capítulo 5 versículo 8. Después de ese falso amor, conocí al verdadero. Después de esa historia vacía, Cristo lo llenó todo. Después de esa mujer que nunca me amó, conocí al hombre que dio su vida por mí. Y desde ese día, nunca más volví a confundir necesidad con propósito, ni compañía con redención. Porque entendí que solo el amor de Dios puede sanar lo que el amor humano no supo, ni quiso, tocar. En esto consiste el amor, no en que nosotros hayamos amado a Dios, sino en que Él nos amó a nosotros, y envió a su Hijo en propiciación por nuestros pecados. Primera de Juan capítulo 4 versículo 10. Y al mirar atrás, no solo veo esa historia. Veo mi origen. Veo mi linaje. Veo mis raíces. Veo una imagen, estoy junto a mi Padre. Dos rostros en una misma fotografía, pero dos mundos distintos. Él, con su carácter frío, distante, reservado. Nunca fue severo, pero tampoco fue cercano. Tal vez no supo cómo. Tal vez nunca fue amado como merecía. Nunca me gritó, pero tampoco me abrazó. Su presencia era sombra respetada, no fuente de afecto. Y yo, con otro temperamento. Más cercano al de mi abuelo materno, descendiente de afroperuanos. Fuego. Intensidad. Pasión. Una mezcla divina, japonés por un lado, herencia negra por el otro. Fuerte, emocional, sensible, resistente. Él me dio la sangre, pero no la ternura. Me dio el apellido, pero no los consejos. Y, sin embargo, no lo juzgo. Hoy sé que hizo lo que pudo con lo que tenía. Pero yo, fui llamado a ser distinto. Yo fui rescatado para romper cadenas. Para ser padre desde el corazón, no solo desde la sangre. Si pudiera pintar con palabras esa fotografía congelada, dibujaría en blanco y negro una escena sobria, cargada de historia. A la izquierda, un joven de 17 años con rostro sereno, mirada firme pero interior tembloroso. Camisa a cuadros, cabello prolijo, intentando ordenar su mundo interior lleno de preguntas sin respuesta. A la derecha, un hombre de rostro serio, traje oscuro, ceño fruncido. Una figura que impone respeto, pero no entrega cercanía. No habría diálogo en esa imagen. Solo una distancia pintada con silencio. Él, una sombra firme. Yo, una chispa viva, aún apagada. Y aunque el cuadro no muestre afecto, el espíritu me ha hecho entender que en ese retrato estaban dos destinos bajo un mismo apellido. Él representaba lo que fue. Yo represento lo que Dios restauró. Aunque mi padre y mi madre me dejaran, con todo, Jehová me recogerá. Salmo 27 versículo 10. Y Él lo hizo. Me recogió. Me limpió. Me dio identidad. Y me dijo: ahora, escribe. Capítulo 3, Candilejas del alma, cuando ella me dejó amar sin ser amado. No era una mujer cualquiera. Ella era como una melodía sin letra, como un suspiro que no se atreve a hacerse voz. Su andar era discreto, sereno, como si flotara entre los pliegues del mundo sin pertenecerle del todo. No brillaba con estridencias, sino con una luz tenue, como la de una vela en medio de un cuarto sagrado. Para mí, un joven de 17 años hambriento de afecto, marcado por silencios paternales y una pasión indómita por lo eterno, ella era el alma que yo soñé amar con reverencia. Nunca me ofreció palabras vistosas ni gestos de novela. Su afecto era más bien eso, presencia. Una presencia que no necesitaba decir nada para calmar mis fuegos internos. Su silencio no era indiferencia, era quietud. Su sonrisa no era promesa, era bálsamo. Desde el principio fue clara. No estaba enamorada. Y aún así, me dejó amarla. Con el tiempo entendí que eso no fue crueldad, sino una forma de gracia. Me permitió sembrar ternura en un terreno que nunca me prometió cosecha.
Me dejó despegar mis alas emocionales en un cielo que nunca me ofreció abrigo. Y yo lo hice con gozo, con dignidad, con amor sin factura. Cada carta, cada flor, cada pequeño regalo que le ofrecía, no era una estrategia para ganarla. Era un suspiro del alma. Era mi manera de decirle, estoy aquí, sin exigencias, sin ataduras, sin prisas. Aún recuerdo aquella canasta de rosas rojas. No era un gesto para impresionarla, era mi corazón convertido en pétalos. Ella no jugó conmigo. No usó mis sentimientos. Fue sobria, serena, honesta. Y aunque el te quiero quizás nunca escapó de sus labios, yo no tengo quejas. Solo gratitud. Porque ella me ofreció el privilegio más escaso de todos, amar sin ser amado, pero sin ser burlado. Y entonces llegó el final. No hubo drama. No hubo reproches. Solo un momento suspendido en el tiempo, como una escena escrita por Dios. La despedí con un beso en la frente. No con los labios del deseo, sino con los labios del alma. Fue un acto sagrado. Una bendición. Un acto de honra. Y en ese beso sellé mi madurez. Y Dios fue testigo. Desde aquel día, hay una canción que nunca dejó de sonar en mi corazón, Candilejas. Esa melodía, con su nostalgia suave, parece haber sido escrita para mí. Es el eco sonoro de un amor que no floreció, pero que iluminó mi alma como una antorcha en un túnel de juventud. Con los años entendí que aquella mujer no fue mi destino, fue mi escuela. Ella no fue mi esposa. No fue mi promesa. Pero fue el escenario donde Dios me formó como un Oseas moderno, enseñándome a amar sin ser correspondido. Y aunque me dolió, aprendí que no era una herida inútil, sino un entrenamiento del cielo. Porque el que ha amado sin recibir, el que ha sembrado sin recoger, es el que puede hablarle con lágrimas a una generación que solo sabe exigir. Ella tuvo miedo. Hoy lo comprendo. Miedo de un amor que crecía sin escándalos, que era limpio, que era fuerte. No huyó de mí, huyó de lo que no sabía cómo sostener. Yo no era una amenaza. Era un espejo. Y a veces, mirar un amor tan puro asusta a quienes aún están sanando. Hoy no hay rencor. Solo ternura. Ella fue humana. Frágil. Incompleta. Como yo. Y aunque no me amó como yo soñé, me permitió experimentar lo que muy pocos saborean en su vida, amar sin condiciones. Y eso también es amor. Un amor manso. Honesto. Real. Dios usó esa historia para forjarme en silencio. Y así, ese amor no correspondido se volvió altar. Ofrenda. Llamado. Flor de cerezo, un amor que floreció en la inocencia. Aquellos días fueron como un jardín al amanecer. Todo era nuevo, fresco, sin mancha. Ella, sin saberlo, caminaba entre mis sueños con la ligereza de una promesa no pronunciada. No había conflictos, no había palabras hirientes. Solo paseos con aroma a eternidad y despedidas dulces con sabor a nostalgia. Yo no entendía por qué no podía ser correspondido. Pero no importaba. Porque cada sonrisa suya, cada gesto, era para mí un milagro. Ella era ternura sin pretensión. Era un poema sin final. Yerba, melodías del alma y del amor, dos canciones marcaron ese tiempo, Solamente una vez, de Agustín Lara, y El amor, de Julio Iglesias. Ambas melodías fueron espejos de lo que mi corazón gritaba en silencio. En una descubrí que el amor verdadero solo ocurre una vez, y en la otra entendí que el amor es mucho más que palabras, es renuncia, es entrega, es dejar ir con honra. Y así fue. Amé con pureza. Y solté con dignidad. Hoy ya no amo desde la necesidad. Amo desde la plenitud. Ya no desde la herida, sino desde la redención. Los que sembraron con lágrimas, con regocijo segarán. Salmo 126, 5. Yo sembré amor con lágrimas. Sembré ternura. Sembré fidelidad. Y no recibí lo que anhelaba, pero salí lleno. Lleno de propósito. Lleno de visión. Lleno de Dios. Hoy sé que perderla no fue un fracaso. Fue ser preservado. Y si ella algún día llegara a leer estas palabras, quiero que sepa, no la culpo. La bendigo. Porque gracias a su huida, yo conocí el amor que nunca huye. El amor que todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. Primera carta a los Corintios capítulo 13 versículo 7.
Y desde ese amor, no humano sino eterno, hoy escribo, predico y vivo. Capítulo 4. Cuando todo comenzó, la primavera del alma. Retrocediendo en el tiempo, vuelvo a esa noche de septiembre, una velada que no necesita fotografía, porque quedó grabada en el lugar más sagrado de mi espíritu, la memoria que aún respira. Era sábado, y el colegio celebraba su fiesta de primavera y graduación. Yo tenía 16 años con 9 meses, casi 17, casi hombre, pero todavía con el alma de un niño que anhelaba amar. Ella fue mi compañera esa noche. No lo planeé, no lo imaginé. Éramos amigos, solo eso. Y yo, como me enseñó mi abuelo, aquel anciano que me formó con respeto y hombría, nunca crucé la línea que no debía. La miraba con admiración silenciosa, con esa ternura que ya es amor, aún sin pronunciarse. Mi timidez era más fuerte que mis impulsos, y eso, lejos de ser cobardía, era reverencia. Rosa, el caballero del silencio y la palabra. Me repetía a mí mismo, intentando calmar el fuego que en mi pecho comenzaba a encenderse. ¿No pasará nada? ¿Para qué confesarme? Pero dentro de mí algo brotaba. No era simple emoción, era un fervor limpio. Un deseo sin nombre. Una llama sagrada que, sin comprenderla por completo, me impulsaba a actuar con el corazón, no con la razón. Ese día me vestí como quien se presenta ante el rey. Mi mejor traje. Mi mejor perfume. Mi mejor actitud. Tal vez para muchos parecía ridículo, pero para mí era solemne. Era un acto de honra. Era un joven tocando las puertas de la dignidad, dispuesto a presentarse ante mujeres mayores como si mi alma viniera de otro siglo. Llegué a la pensión donde ella vivía. Me recibió con una sonrisa que desarmaba todo juicio anticipado, una sonrisa serena, sin pretensión, tejida por el cielo. Me hizo pasar con gentileza. Pero en la sala me esperaban su hermana mayor y la dueña de casa, como juezas de una causa que aún no habían escuchado. Cuando me vieron entrar, un mozalbete de uniforme escolar y alma en llamas, no disimularon su desdén. Sus miradas eran cuchillas. Su tono, un examen sin cortesía. Sin conocerme, ya me habían sentenciado. Las palabras que soltaron, aunque envueltas en formalidad, estaban cargadas de desprecio. ¿Tú, qué vienes a decirnos, jovencito? ¿Acaso no sabes que eres un niño aún? Ubícate, muchacho. Aún no has salido del colegio. Cada palabra fue un dardo. Pero no me quebraron. No lo tomé como ofensa, sino como prueba. Me mantuve de pie, con las manos quietas y la mirada serena. No temblaba, aunque por dentro el alma era un torbellino contenido por la honra. Y entonces, me lanzaron el desafío. ¿Y tú, no tienes nada que decir? Fue en ese momento que el Espíritu de Dios me cubrió. Me puse de pie como quien representa no a sí mismo, sino a generaciones pasadas. Respiré con sobriedad, y con una voz firme y pausada, respondí. Señora. Señorita. Permítanme, con el debido respeto, expresar lo que mi corazón ha venido a decir. No vengo a imponerme, ni a desafiar sus juicios, sino a honrar este hogar con la presencia del amor más limpio que he sentido en mis cortos, pero no por eso menos intensos, años de vida. Vengo no como un niño atrevido, sino como un joven que ha sido instruido en la virtud por un abuelo que me enseñó que la honra precede a toda conquista. Si mis palabras les parecen anticuadas, quizá es porque provienen de un espíritu forjado en principios que ya no se enseñan. No busco aprobación por lástima, ni clemencia por ternura. Solo he venido a pedir un permiso, con humildad, con decoro, con palabra empeñada, que me permitan llevar a su hermana a la velada de promoción, no como un galán caprichoso, sino como un caballero que se compromete, delante de ustedes y de Dios, a honrar su dignidad con la pureza de un trato intachable. Les doy mi palabra, que para mí vale más que cualquier juramento escrito, que ella regresará a la hora convenida, sin que una sola mancha toque su honra, ni una sombra desfigure su nombre. Si esto les parece un atrevimiento, entonces que sea el atrevimiento de un alma que aún cree en la nobleza. Y cuando terminé, el silencio que siguió fue casi sobrenatural. Ellas, que momentos antes me miraban con sorna, se quedaron con la boca entreabierta y los ojos clavados en mí, como si algo invisible acabara de romper su estructura. Ella se sentó a mi lado. Gracias, me susurró. Las que te adornan, respondí, intentando aliviar la tensión con un destello de poesía. Ella sonrió, y con una leve palmada en mi brazo, me dio a entender sin palabras, puedes con todo esto. Minutos después, regresaron.
La señorita R me miró con una expresión distinta, como si acabara de leer un nuevo capítulo en mí. Me equivoqué contigo. Lo siento. Está todo bien, respondí, con la calma de quien no guarda rencores. Entonces llegó la frase que abriría las puertas de lo inolvidable: le damos el permiso. Pero regresen a las 2 de la madrugada. Mi corazón comenzó a latir con fuerza, como si cada pulsación celebrara una victoria invisible. Por dentro, fuegos artificiales estallaban sin ruido, iluminando mi alma como una noche de gloria secreta. Era como si el cielo entero respondiera con júbilo a ese instante tan esperado, sellando con gozo un pacto divino. Esa noche, ella descendió del cielo vestida de primavera. No exagero. Su presencia no era de este mundo. Cada pliegue de su vestido parecía acariciado por la brisa de los campos eternos. Estaba hermosa, radiante, como una visión etérea que rompía el murmullo de los salones y despertaba la poesía dormida en mi pecho. Al verla, sentí que mis pasos ya no eran míos, y que mis palabras saldrían desde un lugar profundo, donde solo habita lo sagrado. Me acerqué como quien se acerca a un altar, tembloroso pero con el alma erguida. Y le susurré, con la voz colmada de una emoción que apenas podía contener: hoy estás radiante y hermosa, qué honor me das al acompañarme en este evento tan importante para mi vida. Tu belleza es única, como un suspiro de eternidad. Ella me miró con una dulzura que solo conocen las almas que han sido tocadas por la ternura de Dios. Y entonces, como si el cielo mismo sellara aquel momento, me tomó del brazo con un gesto que era al mismo tiempo firme y delicado. Su sonrisa derritió toda defensa, y susurró con traviesa autoridad: nos vamos ya. Ese instante se detuvo en el tiempo. Fue un suspiro sostenido por el universo, un eco de promesas que aún hoy me hacen vibrar. No tenía que fingir que era distinto, yo era distinto. Como me enseñó mi abuelo, aquel caballero de otra era, el hombre debe respetar siempre a la mujer. Esa noche llevé ese principio como escudo y bandera. Porque el amor que nace sin honra, nunca florece. Y sin saberlo, ya estaba sembrando fidelidad. Durante toda la velada, mis ojos no se desviaban. Yo no veía las luces, ni los adornos, ni el bullicio. Solo veía sus ojos. Esos ojos. Hermosos, aunque el color se me haya borrado de la memoria. En ellos me perdí como un viajero en tierra prometida. Y entonces sonó una balada. Fue como una grieta en el alma, como una lágrima suspendida. La tomé suavemente. No dije palabra. La abracé. No con deseo. No con posesión. Con reverencia. Como quien abraza a un milagro o a una promesa aún sin forma. Y en ese abrazo, mi corazón recibió la estocada dulce del amor. Fue un bautismo silencioso. No hablé. No podía. El alma se me había desbordado. Solo atiné a decir, como quien cuida lo sagrado: vamos, tenemos que llegar a la hora que prometí a tu hermana. La acompañé hasta la pensión donde vivía. Cada paso era una despedida disfrazada de cortesía. Al llegar, le di un beso en la mejilla, como un amigo. Nada más. Pero entonces, el universo se detuvo. Ella me abrazó. Y en un gesto que aún hoy me estremece, me dio un beso en los labios. No fue sensual. No fue impulsivo. Fue un beso que venía del alma. Fue como si el incienso del templo se hubiese encarnado en un instante. Acrisolado. Puro. Inesperado. Santo. La abracé contra mi pecho con un respeto que rozaba lo sagrado. Y luego, con ternura, la besé en la mejilla, como despidiéndome de algo celestial. Después en la frente, como quien bendice lo que ya no podrá poseer, pero que llevará en el alma para siempre. Nunca había besado a una mujer. Y mucho menos a una tan hermosa, tan íntegra, tan celestial. Su esencia era un canto a la pureza. Caminaba con gracia, miraba con verdad y desprendía un aroma que no venía de frascos, sino del alma. Aquel perfume era fragancia de eternidad. Sutil. Sagrado. Inolvidable. Como si el Espíritu Santo hubiera tejido aquel momento con hilos invisibles para dejarme una enseñanza, que el amor puede ser limpio, intenso y eterno, aunque dure un instante. No hubo palabras. Solo suspiros detenidos. Y una lágrima invisible que cayó dentro de mí, como una gota de eternidad. Allí comenzó todo. No con promesas, ni declaraciones. Comenzó con actos. Con honra. Con verdad.
Como canta Andy Williams, Love is a many splendid thing. Sí, lo fue. Desde aquel beso hasta el último día en que nos vimos, fui fiel. Fiel con mi corazón, con mi conducta, con mi memoria. Y aunque el final no fue el que soñé, el comienzo fue digno de los libros más limpios de mi juventud.